Bismillah, ini bunda mau icip ya. Renyah banget. Jenis apa bunda? Ini selama ini bunda cuma ambil yang di depan rumah. Bunda dipoknya cari yang gede-gede, jadi nanti ngirisnya akan lebih gampang. Ini kalau tidak salah bunda pakainya pisang kepok pipit. Setelah kita potong, bunda akan buang sisi luarnya seperti ini. Nah, ini sisi dalamnya yang ini jangan dulu dibuang, karena nanti kalau sudah dibuang jadi lemes, untuk dipotongnya sangat susah. Jadi, nah ini sekarang kita potong, usahakan setipis mungkin. Nah, seperti ini. Setelah terpotong banyak, baru sisi dalamnya ini bisa kita potong lagi. Nah, jadi yang tersisa cuma si kotak-kotaknya yang tipis-tipis seperti ini. Setelah dipotong tipis, bunda akan masukkan ke dalam air es. Bunda rendam di air es sambil bunda akan persiapkan tepungnya. Pertama, bunda siapkan dulu 1 kg tepung terigu. Bunda menggunakan tepung terigu segitiga. Kemudian akan bunda tambahkan dengan Booster Fried Chicken 2 sendok makan. Ini bunda campurkan ya. Setelah bunda kasih 2 sendok makan Booster Fried Chicken, kemudian bunda akan tambahkan dengan 2 saset kaldu bubuk. Ini bisa rasa sapi, bisa juga dengan rasa ayam. Kemudian akan bunda campur sampai rata. Jangan lupa sobat di rumah, jangan sampai ada yang menggerindil. Jadi benar-benar sampai rata. Bila perlu untuk meyakinkan, bisa diayak ulang. Batang depok yang sudah direndam dengan air es ini bunda ambil, kemudian bunda remas sedikit seperti ini. Kita hilangkan airnya, jadi ditiriskan sampai airnya hilang. Kemudian sekarang bunda akan ambil tepung di wadah sendiri ya. Jadi jangan semua dimasukkan ke dalam tepung yang 1 kilo tadi. Bunda ambil sedikit. Kemudian depok pisang ini bunda masukkan ke dalam tepung. Nah, sambil diremas-remas sehingga semua bagian depok ini tertutupi oleh tepung. Sobat di rumah, ini kuncinya ya. Jangan sampai kita ngeremas-ngeremas menepungi depoknya ini tapi minyaknya belum siap. Jadi kita sudah siapkan minyak, jadi nantinya jadinya bisa kemeripik, enggak atos. Karena kalau kita sudah persiapkan tapi minyaknya belum siap, itu jadinya atos. Jangan lupa setelah kita tepungi agak sedikit diayak seperti ini, biar tepungnya tidak terlalu banyak yang ikut, jadi minyaknya tidak terlalu kotor. Alhamdulillah minyaknya sudah siap, bunda masukkan. Bismillah. Setelah masuk jangan keburu-keburu, diaduk-aduk dulu ya. Jadi istilahnya biar kita diamkan dulu. Nanti setelah setengah matang baru diaduk. Boleh ditutup. Untuk api cenderung sedang ke kecil, jadi yang sedang aja, pas jangan sampai terlalu besar, biar keringnya itu sempurna sampai kering ke dalam. Alhamdulillah, ini sudah mulai kelihatan warnanya coklat. Kita tunggu sebentar sampai tidak bersuara. Jadi di sini tuh kayak tidak ada suara, itu berarti tandanya sudah matang. Bisa dilihat ya sobat di rumah, sangat cantik, tipis-tipis, juga kelihatan rongga-rongga dari depok pisangnya. Alhamdulillah pas sekali matangnya, warnanya juga masih cantik. Bismillah. Nah, ini sekarang sudah bunda tiriskan, akan bunda taburi dengan bubuk tepung bumbu. Kalau sobat di rumah pingin yang rasa original, begini aja dimakan sudah enak banget. Tapi biasa kalau anak-anak biasanya suka dengan tepung bumbu. Ini kebetulan bunda pakai keju, rasa keju, bisa juga nanti rasa balado. Sedikit-sedikit aja, jadi nggak usah terlalu banyak tepung bumbunya, karena rasanya sudah enak banget.